Helo yna. Mi fydd y myfyrdodau nesaf yn sôn am rai o'r disgyblion. A tro hwn i ni sôn am Mathew, neu Lefi fel bydd rhai yn ei alw fe. Ond gadwch i ni ddechrau gyda gweddi. Neu fel dad, gweddiwn am dy gymorth i ddarllen yr ysgrythur heddiw, a sylweddoli'r esiampl a welir yn y modd mae pobl yn newid Iesu, y sawl a alwodd. Cynorthwya ni fod yn ddi-duedd ac yn ddi-ragfarnllyd yn ein bywydau ac i ddarganfod gwerth ym mhawb, beth bynnag eu cefndir. Amen. Ac i bwrpas ysgrythur ei ddarllen yn wyledd, beth am droi at Efengyl Luc, 5 bennod, ar adnodau 27 i 32. Yn ddiddorol, ceir ychydig o amrywiad yn enwau'r disgyblion yn ôl yr rhestrau yn yr Efengylau. Cyfeirio Mathew at o'i hun fel Mathew y casglwr trethu, tra bod Luc yn rhoi crynodeb o alw Lefi, y casglwr trethu. Ond yn enwi Mathew yn y rhestr gyflawn, ym Mathew 6, 12 i 16. Pwysleisir mai casglwr trethu oedd ei swydd, un o wasanaethau Rhufain, ac yn ddigon parod os oedd yn debyg i gasglwyr trethu eraill, i gasglu'r swm ar gyfer ei ardal, ac yn manteisio ar ei hawl i ofyn mwy gan y bobl hyn, mwyn sicrhau cyflog iddo'i hunan. Roedd y swyddogion hyn yn amoblogaidd gan bawb, ac ei bod yn Iddewon, byddent yn cael ei ystyried fel bradwyr i'r genedl, ac yn arbennig i'r bobl dlawd, y werin. Y rhyfeddod oedd bod Iesu wedi dewis person felly i fod yn ddisgybl iddo. Adwaith y Phariseiaid yr ysgrifenyddion oedd grwgnach gan feirniadu doethineb Iesu, y derbyn person a oedd mor anerbyniol i fewn i'w gylch agos. Adwaith Mathew ar llaw arall oedd dathlu drwy drefnu gwledd i'r Iesu, a hynny mwyn diolch am y fath fraint. Roedd ar ymyl y ddalen gymdeithasol, ond roedd yng nghanol y cwmni o safbwynt Iesu. Ymateb Iesu oedd bod ei fendith ef ar gyfer y claf, nid ar y sawl ystyried ei hunain yn iach, ar gyfer yr anghennus, nid y sawl adybiad ei bod mewn digonedd ac yn fodlon ar ei byd. Nawr, ystyr enw Lefi fyddai person a ychwanegwyd, un a ludwyd at y gwreiddiol. Rhyfeddod Iesu oedd iddo fynd at y gwrthodedig, y gwahanglwyfus, y sawl na allent newid ei sefyllfa drwy gallu ei hunain. Pwy sydd yn hunan ddigonol, gwedwch, ac yn fodlon ar ei byd? Cyffes y Cristion yw cydnabod ei wendidau, cydnabod ei angen. Roedd Iesu'n croesawu'r gwrthodedig ar ysgymyn, ac yn rhoi lle amlwg i wragedd a phlant. Rhaid bod hyn yn wrthyn i'r Iddewon, a bwysleisiau ar y wedd batriarchedd i'w crefydd a'i cenedl. Deallodd yr eglwys fore egwyddor bod yn gynhwysol, a Paul, ddisgybl Gamaliel, oedd y prif lais i fynd ar Efengyl at y cenhedloedd eraill, a'i derbyn fel aelodau cyflawn o'r eglwys, heb ei henweidi gan ddefodaeth Iddewig. Gwelodd yr eglwys fore yn dda i groesawu caethweision i'r eglwys ac ystyried Onesimus a Philemon fel brodyr yn y ffydd.
Gwendid meddylfryd y sawl elfen o'r Eglwys Gristnogol fu graddoli statws arweinwyr ac aelodau'r eglwys. Heb gydnabod y modd, roedd Iesu yn gweld pobl. Nawr camgymharol ddiweddar fu gweld gwragedd fel arweinwyr eglwysig, ac yma'r eglwysu esgobol yn dal ar hiale meddylfryd a fi mewn sawl gwlad. Pa ryfedd fod y clydion ym mhob math o gymunedau yn derbyn Iesu yn arglwydd. Bu'r cenhadon Cristnogol yn yr India yn gweld gwell ymateb ymhlith y dalu, bobl di-ddosbarth, nac yn yr rhaenau mwy breintiedig a chyfoethog. Pan fydd y dosbarth cyfoethog sy'n dieddol o lywodraethu gwledydd yn cofleidio cymunedau ffydd, mae perygl y byddant yn defnyddio'r eglwys yn ytrach na byw y ffydd. Mae perygl i ni roi bri ar ddisg a statws bydol gan eithrio a bychanu'r sawl sy'n dlawd a di-waith yn wahanol neu'n ddieithriaid. Wrth i Mathew gael ei dderbyn, bydd lle yn eglwys Crist i bawb sydd yn cael ei heithrio, a'i gadael oddi allan i'r cylch breintiedig. Boed hynny'n wir yn ein plith ni, i fod yn gynhwysol, yn gadarnhaol ac yn Grist debyg. Gawn ni weddio. Diolch i ti arglwydd Iesu am gynnwys Mathew ymhlith dy ddisgyblion. Diolch am ei gyflwyniad ef o'r Efengyl ac i nodi ei fod yn un o'r casglwyr trethu. Gweddiwn dros bawb sy'n teimlo ei bod wedi cael ei heithrio yn ein bro a'n byd. Cymorth ni i fod yn gynhwysol ym mhob gwedd o'n bywyd fel cymunedau ffydd.